bigiraba nongotan kosto pararago samungmaya hinine jenna phaika haine 3 mas tongkha nongine khanamalle ani buri tomungsaya ani bui phunga salaita nogo tongine bini kongang kisat khayata ani buri hayongla khani bo bahage ba hamza kasla no bura si bura aslani paraka asam gulaga tibo angle bona khakai tongo e masote bonang tumo radang sang ni sian dok tagir nai hinine poki sai baija abasi bo hayong buini selara bo asla ka kaijak jaksi Spoiler androk jotno lamchogo The Secret of Life kobro YouTube channel tini haino hai ndrok timbo kutar update video tu feketom update video hinke ndrok tini ani o video ni title tei thumbnail no goi kam kan sawiman kana ang tini tomroti video channel tabuk ni dino saba hamje tong jotna hamjak leu tai janjani hamjangma borok bena kaijak leu pheba kaijamoni yagolo kagoi klangke o hamjang borok belakana hamya ungui tango aunro kubuna kanaka ang tini je borok ni story sana thang tongo a borok ni mongka asis tipra tai bihik ni mongka sima debor patai borok khorok ni prai 3 bosor hamjak lei tongo 3 bosor hamjak mani yagulo nokong ni okada borok saiman mani yagulo borok khorok no logi baksaki kayu rika phiaba tabuk tomo kahingki borok khorok ni no logi baksaki kayu mani yagulo a yango asis patarastyo thangoi peka samong klaina bagoi yango bihik noga saichung phiaba yango bihik noga saichung alga salabai chasomai tongo sur klaike phiaba parane lukurok saimanu yagulo bini busai maneke simani busai asis no kolklai saka nini bihik tomo hamya tongo alga salabai chasomai tongo phiaba asis kubi hamjangmani bagoi bihik no kuno hamya saya klayoi bihik no bini logi patarastyo tlangoi thanga samong klaina bagoi phiaba Fatarastyo thamani koyekdin pore keno a buri sima deborma asam hastini khoroksa wanjibo songni kaijak chalabaisi hamjagoi patirango maneke obobaino thangoi patirango maneke norokno bujine kena obisingo tom unglaikhe borok tabuk tom kangke asis ni bihik sima bo asam hastini khoroksa chalabai thangmani yagulo yango simani nok nokuni buma bupa maneke simani guardian yango asis no hamya saya sawai tanga tomani bago hinke bini busajuk kubuni chalabai khalaipa timani ora dai tongkha asisni or asisni mungusi tabu kes nai hinai sama kanaka phiaba mendra oro simani se saya tai bini guardian bu chaya tomani bagoile asisno mahaima saba bini busajuk chi tongla longe sana ronge bob kubuni alga bosongni borok beno chasomai tonga patirangka hinke or asisni toma chaya angka tabuk norokna kamke khanai di asisni khokti botom toma sawi khanadika khulungkang ang pokaya sana musuta bigiraba nongotan kosto pararago samungmaya hinine jenna phaika haine 3 mas tongkha nongine khanamalle ani buri tomungsaya ani bui phunga salaita nogo tongine phunga salaiklang nogo thangka buini kok bisas khaya thangine phaimalle thangka tang thangine ke bono ti phaikan loge nogo tongan kosto keba ti phaine tongkha 3 mas hai tongkha bini kongang kisat khayata ani buri hayongla khani abosi yango tongta tongtela tabukla haisongi thangsibu glai tabuk rangbuti thangka 50,000 ni seka 50,000 haitlang khani rang ani google pay ani joto pay khaitlang pai khata bo ang yango boni slana sawi nai ano lama kasi bokro phatiri khairo atrota sili nang khairo yang bus phangna hoite uplog jora atrota sili nang khata glai tabang ngoya indis nana hini thangwan si bo burhojani room no khori thangbai ka jugaline angke bono rifri thaga cycle bai bo auto gari bai thangbai ka ta rifri ka se gonta ka sa hairo bo kasalma thangbai kya kol ani kol khaiman bo mol switch bai kya te rutu go maliyang sabono bo abono norong sautang ani lukurong no kisa kani buino rutu gari di hine norong jotno share khaibe di ni tabuk to ani meri certificate utlangi thakabo takboto selagai de thakana soi thangkang bo saimia buisang khus khaimanle bo selanai thangni sauta no eke ke tabu bone buma phau sai tongo ani busajungna rutui kari dine ang buro se rutuk sine tabu ang chennai shor kotoma ang buro rutuk sine ang miani simi rutungmani lengkhang bo thangman ke roibar ni sari ko thango tinta digo thangata tinta digo thango gang apron to tumani honi egoto dor tukha buriba hamjage tuta torno asakla hamjage tuka bobla na sa hamjage ke khibi thangpai asak jian nang bonang ri tongo
Risung del no bo multi order khai nau je nang bo nang ri tongo angkle ang duty khai tongo part time kaisa angkle morning duty kaisa khai tongo bo nang busuk ri sung ri tongo mas saklai je nang mung ri tongo bo no awasi bo bujiya hamjai kaijak mansi hai khai thangpai bo yang 3-4 bosor hamjak gine no kaijak layo ebere khlai nong ni borok soya boni nong ni borok soya ta hamjai kaijak lai hine ang ba gori bikira hini soya ta hai hine no bo numa babang soi thangpai ga ta bo lang kono buji maliya asa keduma tongoi si ta ana khibi thangpai ang ta kos tongani tong ta deli ai kle buine sawine boni dol no sawine aslan dol no saina na buine ana bothai bai plan khaiman ta bro bothai bai khamu aso ang ang te diuti thangpor ana hikle bokro go it bai khitari nei bokro phatri klai thango ang bata mo khani wana maliya ang saima ka kle borong kok samang ge saima kang ang borong whatsapp ok na hack kai tongkha e bre kle borong fb ro bo hack kai tongpai kata gelang saima kata bo kok saw hinai gang boni test kle borong lukha borong daily lang diuti thabro ka phungo ke test kai kok salai ta borong test ro khai kok saw kle bo bonang duty join khai kata duty join khai man klai bo duty khai ka 12 din duty khai man ji bo hayong thango a jaga malai nei tuma baba sarai ga bo bahai ke ba hamza ka asla no bura asla ni para ka asam gulagati bo asla ni para ang joto khuz na pai kya asla ni photo ro joto na pai kya kisa ani bui no kosto ke rutu girdi ang bono no ro na ni boni buma bua sai tong ta wa no ani basa no rutu girdi ni rutu giri akle police case khai ni ang to masi khai sine ang kunu buji mali ang thian ting suksi asu kosto na sokan to ma khai tong sine ang lalu ana logger ne ko sao kri kosto ma sokan rang puja jo to tlang thabai ga ni rang puja boni account bang da phai jak ang ba buri ne bisat khai ne khorom ni link khai tong man ta ba bura ba u to koi ta bai ka tang dunia boni grami bank ni account ro rang tong jo to na pai ka bo ang sai si ma ya wan so ki tong me ang le bona kha kai tong o i ma so te bonang to tumo radang sang de chen dok ta ge nei hini ne ko ki sai bai jak abasi bo hayong buini sila ro bai asla ka kai jak si kai jak sila ro bai ha ke thang pai tak bura ba thang ka borong thana himani kerla thana ni khana mane ang ayang ne thaka na yang gana tongka ang sing khai tong ta tara moni bo